Takalon teuleupeh dari hasil pemilu, hai mungkin tu Teungku Fajri nyang jeuet geupeutrang leubeh jroh. Atawa Teungku host jeuet geuspill nyan, peue kheun hasil daripada peue kheun pemilu nyan, ada jih padum persen ureuëng boikot, padum persen ureuëng piléh nyang geupeugah rot jalan nyan merdeka. Ada jih pro merdeka ngon pro hana merdeka, dan serta pro beutôi-beutôi merdeka nyang hana geutem piléh teupeu, arti jih boikot. Meuseu tajumlah, nyan rayeuk that persen ka ureuëng nyang galak hana meutundok lé atawa hana meusaboh lé ngon Indonesia. Tapi angka pasti jih, mungkin Teungku Fajri serta Teungku host jeuet geupeuleumah bak layeue supaya tanyoe ci cuba beujeuet saban-saban taatô langkah talawan musoh nyang saban. Sabab isu nyang tadeungoe, haba nyang tadeungoe dari aduen-aduen geutanyoe nyang beureukan geumat beudé, nyoe uroe nyoe hana lé prang ngon beudé, beudé ka meukoh, nyoe prang ngon diplomasi. Prang ngon cara rot partai. Jak, ureuëng SLF geutanyoe pih nyang tapeugah laju hana piléh meumiléh dan taboikot pemilu nyan, tujuan pih untuk merdeka, di ureuëng nyan pih geupeugah untuk merdeka. Jadi, tapeusapat keukuatan ureuëng nyan, tapeusapat keukuatan tanyoe, arti jih ureuëng boikot tamah ureuëng piléh pro merdeka, maka 60% leubeh geutanyoe nyang ureuëng nyang peureulée peuteuntée naseb droe. Nyoe leubeh mudah apabila geutanyoe saban tatem. Nyoe keunoe takalon, nyoe ngon kon peue nyang geumarit lé peutinggi-peutinggi, lé aduen-aduen geutanyoe nyang geupeugah geuneuk cok merdeka meulalui partai. Teurimong gaséh peumbuka dari lôn meunan, leubeh na kureueng lakée meu'ah. Mungkin Teungku Fajri jeuet geutamah dalam peukara nyan. Teurimong gaséh, Teungku Watée. Okey, nyoe hasil nyang ka tateupeue, hasil pemilu gubernur di Aceh dalam padum-padum uroe nyoe, bah that pih hana lom dipeuteubiet seucara resmi meudeh. Tapi nyoe kheueh hasil jih. Nyoe meunyoe kalon, ureuëng bansa Aceh nyang jak seutôt pemilu gubernur nyan, neukalon rot ateueh nyan, 2.766.000, ya. Ya, takheun lah 2.800.000 supaya leubeh taingat. Okey. Bansa Aceh, di sinan ureuëng Aceh na 5 juta leubeh. Tapi nyang na hak untuk memilih uroe nyoe, 3 juta leubeh. 3 juta, 3 juta 7 lagée nyan. Tapi su nyang jiteumeung lé awaknyan nakeuh 2.800.000. Ka. Lheueh nyan, na 120.000 suara nyang hana sah. Nyoe peue sabab tapeutrang lagée nyoe, supaya geutanyoe mandum tafaham na bansa Aceh geutueng dan geuteurimong peukara peujuangan Aceh Merdeka nyoe. Sabab nyan geutanyoe peureulée tateupeue lam peukara nyoe. Presentasi partisipasi pemilih 76%, 77%. Nyan, hana mandum ureuëng ijak jak meumiléh, jadi nyang na dijak jak meumiléh nyan, meunurot dipeugah sinoe, 78%. Lheueh nyan, nyang peukara nyang gét that tamat lé geutanyoe nakeuh golput. Meunyoe golput neukalon 900.000 droe, nyan ureuëng digolput. Jadi digolput nyan laén deungon boikot. Mungken boikot kadang hana dijak. Nyang bah that pih meunyoe hana dijak awaknyan, dicok keureutah suara lé awaknyan nyan, ditop peue-peue nyang peureulée awaknyan, ditop dalam peue, partai-partai nyang awaknyan peureulée. Ya, jadi meunyoe takalon golput 100.000 nyan, peue sabab na golput? Kadang watée dikira suara nyan, kadang na meutop man lhée boh, atawa na, gimana kheun, kadang na meutuléh referendum, kadang na meutuléh Aceh Merdeka. Jadi sabab nyan takalon golput 900 ribée, supaya mudah takheun, takheun laju deungon suara hana sah bunoe 1 juta. Jadi jeuet takheun 1 juta nyoe peue arti ureuëng nyan geugolput? Peue sabab? Arti geugolput sabab le that kampanye dari ureuëng droeneuh mamandum, dari geutanyoe mamandum, dari rakan-rakan laén mamandum nyang tapeugah tayue golput peukara pemilu kali nyoe, sabab nyan hana meuguna sapeue keu geutanyoe. Jadi bansa Aceh, 1 juta droe bansa Aceh uroe nyoe ka muphom nyang bahwa pemilu nyang na di Aceh nyan hana meuguna keu sapeue geutanyoe. Jadi meunyoe tacok 1 juta droe nyoe, tatamah deungon ata laén, mungken geutanyoe ka seudia untuk taba bansa Aceh untuk tateumeung merdeka. Nyoe tapeugah peukara PA dilée. PA padum jiteumeung suara jih? PA jiteumeung suara 1 juta 500, ka? 1 juta 500 leubeh kureueng. 1 juta 477, 53 persen. Bansa Aceh uroe nyoe nyang geupiléh PA dalam ulée geuh nyan peue? Mungken na dua lhée droe, mungken geupiléh PA supaya meuteumeung projek dari Muzakir Manaf. Tapi ureuëng-ureuëng gampông nyang hana geuteupeue, nyang hana geuteupeue sapeue, watée geupiléh PA dalam pikeran geuh nyan untuk peumeurdeka nanggroe Aceh. Ya, untuk peumeurdeka nanggroe Aceh. Nyan. Jadi, meunyoe tapike ureuëng PA nyan geupiléh Muzakir Manaf untuk peumeurdeka nanggroe Aceh, bah that pih uroe nyoe hana mungken, sabab ureuëng nyan hana geuteupeue sapeue, jadi geupiléh PA. Tajampu nyan, tatamah deungon golput nyang na 1 juta droe bunoe. Ya. Jadi, dari Muzakir Manaf 1 juta 500, tatamah 1 juta teuk dari golput. Jadi, 2 juta 500 droe ureuëng leubeh kureueng, ya, 2 juta 500 droe bansa Aceh uroe nyoe nyang mantong geuseumike keu merdeka. Nyan tatamah lom nyang golput. Jadi, peue nyang jeuet tapeugah di sinoe, nyang bahwa watée takalon data-data lagée nyoe, nyang bahwa mantong ramé di antara bansa Aceh nyang peureulée merdeka. Nyan sabab watée takalon buleuen 12 atawa 5 thon nyang ka lheueh. Watée ureuëng geujak jak peugét pemilu, nyan apa tu, 83 persen ureuëng jak peugét pemilu nyan 5 thon nyang ka u likot. Jadi hana ramé nyang golput. Tapi peue sabab kali nyoe untuk pemilu, peukara gubernur ramé that nyang golput? Nyan sabab le that penerangan-penerangan dari geutanyoe mamandum dan dari rakan-rakan laén nyang ka lheueh tabri thée bak bansa Aceh nyang bahwa pemilu nyan hana meuguna meusapeue keu bansa Aceh. Jadi watée geukalon lé ureuëng-ureuëng nyang peugét golput nyoe beutôi peue nyang peugah sabab nyan keu golput. Jadi geutanyoe uroe nyoe meusti taseumike ureuëng nyoe nyang mamandum nyoe, nyoe mantong na harapan untuk geutanyoe peurunoe ureuëng nyan, tasak ideologi geuh nyan untuk tapeugét, taseumike keu peukara Aceh Merdeka. Bah that pih uroe nyoe neujak bak waspada neukalon. Neujak bak, peue, bak Serambi Indonesia. Nyan hana that dipeugah peukara golput, bah that pih lagée nyan le ureuëng golput 1 juta droe. 1 juta droe, 24 persen, 23,41 persen. Nyan saboh peukara nyang rayeuk that, tapi pakon hana le dipeugah. Mungken bak sosial media baru dipeugah dalam dua lhée uroe nyang ka u likot kan. Nyan, tapi meunyoe bak waspada, bak Serambi nyan hana ipeuleumah. Ya, jadi uroe nyoe jeuet sama-sama taseumike kiban cara taolah ureuëng-ureuëng nyoe mamandum nyang mantong geuseumike merdeka nyoe beujeuet tapeumeurdeka nanggroe geutanyoe nyang teungoh dijajah lé Indonesia nyan. Lakée meuah panyang that lôn peugah haba, nyan mantong bacut dari lôn. Jadi, nyoe lôn na teutamah bacut tu. Jadi sigohlom dua kan. Jadi sinambong daripada haba Teungku Hanif. Jadi uroe nyoe watée lheueh takalon 1 juta droe ureuëng boikot pemilihan gubernur di Aceh. Jadi na rakan-rakan tanyong, Teungku Fajri, ho taba golput nyang ka lheueh tateurimong nyan. Jadi lôn kira jeunaweueb jih nakeuh meunyoe ho taba, nyan le that ho taba. Wat lôn bri sa ilée, di sinoe di luwa nanggroe na teumpat-teumpat jeuet tajak peugah peukara dit na ramé ureuëng nyang boikot pemilu dan ureuëng golput nyang hana diteurimong sistem nyang dipeugét lé Indonesia dan hana diteurimong ureuëng nyan jiduek di miyueb Indonesia. Meunyoe barokon tapeugah, watée jak peugét diplomasi di sinoe di luwa nanggroe, toh bukti nyang bahwa bansa Aceh peureulée merdeka. Uroe nyoe, nyoe narit sabe-sabe nyang taulang, sabe-sabe taulang. Ya, toh bukti bahwa bansa Aceh peureulée merdeka sinan di nanggroe. Hana meusapeue pih jeunaweueb nyang geutanyoe jeuet tapeuleumah bak bansa-bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulée merdeka. Ya, jadi mungkin deungon na lagée nyoe geutanyoe jeuet tapeugah sijuta droe ureuëng peugét golput di Aceh nyang bahwa awaknyan hana diteurimong pemilu nyang dipeugét lé Indonesia. Jadi peue ka seb deungon nyan mantong untuk tapeumerdeka nanggroe? Hana, han seb. Nyoe salah saboh cara geutanyoe untuk jeuet tapeumerdeka nanggroe. Lheueh nyan, deungon na golput lagée nyoe, geutanyoe tateupeue padum droe ureuëng nyang mantong geutem seumiké untuk keumeurdekaan Aceh uroe nyoe. Ya, jadi lôn kira nyang keu nyan meunyoe na ureuëng tanyong, ho taba peukara-peukara golput nyoe. Ya, jadi kadang-kadang ureuëng hana geuphom, watée geupike ramé ureuëng golput nyan hana meuguna meubacut pih keu bansa Aceh. Nyoe beuneuteupeu, nyoe saboh keumeunangan nyang paleng rayeuk that bagi geutanyoe bansa Aceh watée takalon nyang deuh-deuh dan trang-trang bahwa sijuta droe ureuëng golput keu gubernur. Ya. Jadi lheueh dalam, tipe teuk nyoe Muzakir Manaf ka diék sibagoe sarong jaroe Indonesia di sinan di Aceh. Jadi, uroe nyoe, nyoe seulama 5 thon atawa 10 thon, ubena janji-janji nyang ka lheueh Muzakir Manaf peugah bak bansa Aceh banmandum, ureuëng droeneuh ci neutuléh saboh-saboh peue janji-janji nyang ka lheueh peugah lé Muzakir Manaf. Padum boh, padum reutôh boh. Neukalon padum boh nyang ék jipeubuet. Bék watée kampanye peugah nyoe, peugah jéh untuk eumpeuen takue droe beujeuet keu sarong jaroe Indonesia nyang paleng lambong di sinan di Aceh. Lheueh nyan meusapeue hana jipeubuet-buet. Ya, peugah peumakmu bansa Aceh, keu nyoe, keu jéh dumpeue. Ya, jadi nyan ci neukalon lé droe, neutuléh saboh-saboh, neukalon seulama 10 thon nyan, lôn yakin that watée lheueh 5 thon sabab jih kana kuasa, kana péng, jih jeuet diék lom 5 thon teuk. Jadi seulama 10 thon jih jeuet keu gubernur nyan, neukalon peue nyang ka lheueh jipeubuet keu Aceh. Ék jipeumakmu Aceh peu han. Nah, berarti jiôh that jeuet peumakmu Aceh, na, meunyoe dimiyueb Indonesia di sinan. Ya, bah that pih watée kampanye untuk ék keu gubernur dimiyueb Indonesia, awak ureuëng PA nyoe hana galak, ka lheueh lôn peugah, meunyoe tapeugah peukara beutôi, siang hana galak, phét, beungéh teuh. Ya. Jadi, bah that pih watée kampanye awaknyan jipeugah, "Merdeka, merdeka." Peue merdeka? Untuk jak peutroe pruet droe, untuk jak ék dimiyueb Pancasila, merdeka, merdeka, jipeugah. Nyan nakeuh saboh peunghinaan keu geutanyoe ureuëng peugét peujuangan. Nyan hana merdeka dimiyueb Pancasila, hana merdeka dimiyueb Indonesia. Ka lagée nyan, phang po dipeugét bansa geutanyoe, tapi geutanyoe mantong tajak peugah merdeka dimiyueb Pancasila. Nyan saboh peunghinaan. Nyan kalon na gamba Muzakir Manaf dan rakan-rakan laén. Nyoe tapeugét nyoe, tapeumeunang PA untuk tapeumerdeka Aceh. Nyang keu nyan nyang ditipée ureuëng gampông bunoe, nyang piléh keu awaknyan, nakeuh padum tapeugah bunoe nyang piléh keu Muzakir Manaf, 1.500.000 droe, nyang banmandum ureuëng nyoe jiseumike bahwa Muzakir Manaf akan jipeumerdeka nanggroe, bah that pih meunyan hana beutôi bacut. Jadi nyang keu nyan sigoe teuk, ka lheueh lôn peujeulaih, ho taba golput nyang na sijuta nyoe, lheueh nyan peue janji-janji nyang ka lheueh dipeugah lé ureuëng PA nyoe na dipeunuhi peue hana. Ya, jadi nyang keu nyan dari lôn, teunamah bacut, terima kasih beureukat, mungkin jeuet geusambong lé rakan-rakan laén. Kan PA asai kampanye, setiap kampanye pasti dipengaruhi masyarakat Aceh dengan kalimat merdeka, merdeka, Aceh akan tetap merdeka. Ya kan, dari atas dasar semangat nyoe keuh mungkin Mualem dapat suara yang lebih besar. Kemudian, lôn tanggapi saboh teuk tentang Teungku Fajri sampaikan bunoe. Persoalan di PBB, itanyong sabe bak ureuëng nyang diplomasi di Aceh, toh bukti jih ureuëng Aceh geulakée merdeka. Mungkin ureuëng droeneuh seulama nyoe sulit untuk menunjukkan bukti toh bahwa bukti jih ureuëng Aceh menunjukkan merdeka. Tapi lôn rasa Teungku Fajri, le hal-hal mungkin yang tertinggal dari ureuëng-ureuëng nyang peugah diplomasi di luar nanggroe tentang untuk taneuk buktikan toh bansa Aceh nyoe bahwa bansa Aceh nyoe peureulée merdeka. Nyang phon dilée, bansa Aceh bak dibela Aceh merdeka, 30 ribée leubeh bansa Aceh jipoh lé PAI. Nyoe salah saboh bukti dan data leungkap. Ya. Kon hanya asumsi, tapi leungkap dengan data pembunuhan bansa Aceh. Dan nyoe saboh bukti bahwa bansa Aceh di saat menginginkan kemerdekaan, maka bansa Aceh dipoh lé TNI. Nyoe salah saboh bukti. Dan hana bukti nyang paleng rayeuk selain bukti nyoe. Nyang keudua, bukti bahwa ureuëng Aceh na pingin merdeka dari Indonesia di era damai nyoe, nyoe jeuet taangkat isu bahwa Indonesia selalu membungkam setiap aktivis yang menyuarakan kemerdekaan. Dan nyoe le bukti-bukti di Aceh. Bahkan, le bansa-bansa Aceh nyang terlalu keras menyuarakan kemerdekaan bansa Aceh dihilangkan, bahkan dibungkam, bahkan keunong di le bansa Aceh nyang dikenakan undang-undang IT sesuka-suka pemerintah Indonesia, nyang tujuan jih untuk membungkam suara-suara hak atau bebas berpendapat di ruang publik. Nyoe ka diperkosa lé Indonesia di Aceh. Jadi nyoe bagian dari isu bahwa, bagian dari bukti bahwa bansa Aceh pingin merdeka tapi dibungkam. Meunan sementara lé Teungku Fajri. Bila nyoe lôn jaweueb ju siat mantong jeuet. Jadi, meunoe lôn kira. Peukara jih uroe nyoe, nyang sabe lôn peugah, geutanyoe hana bukti nyang bahwa geutanyoe peureulée merdeka. Uroe jih na bukti sigohlom tameunyeurah keu Indonesia nyan. Nyan le that bukti. Tapi uroe nyoe, watée lheueh geutanyoe tameunyeurah u Indonesia, hana lé bukti nyang peureulée uroe nyoe lôn kira, sabab lôn deungon Teungku Hanif, salah sidroe ureuëng peugét diplomasi di sinoe di luwa nanggroe. Jadi kamoe meutuoh that peue-peue nyang teujadi di luwa nanggroe sinoe, meutuoh that peue-peue nyang jitanyong lé ureuëng-ureuëng luwa nanggroe dan meuteupeue peue pikeran awaknyan teuntang bansa Aceh keudroe. Ya, jadi meunyoe tapeugah watée awai uroe jih sigohlom na MOU, sigohlom awaknyan dimeunyeurah, cit le that bukti nyang tapeugah. Tapi nyang bansa donya peureulée teupeue, uroe nyoe teuh bukti nyang bahwa geutanyoe peureulée merdeka watée lheueh MOU Helsinki nyan. Nyan nyang kadang-kadang geutanyoe hana pat tapeugah haba. Watée lôn jak bak kantô PBB buleuen 4, itanyong ikheun lé awaknyan. Oh, awak kamoe hana meuteupeue bansa Aceh mantong peureulée merdeka. Kamoe pike watée lheueh MOU Helsinki ka aman, ka damai, ka Aceh hana masalah lé duek di miyueb Indonesia. Nyan nyang dipeugah bak lôn lé awaknyan. Ya, jadi uroe nyoe bék takheun tamuprang deungon Indonesia Jawa nyan deungon budé, Meutaboikot pemilu kadang-kadang han tateujeuet, alasan macam-macam, alasan nyoe, alasan jih, oh, ureuëng droeneuh mangat peugah i luwa nanggroe sinan, kamoe keunong tapak sinan. Padahai nyan peukara boikot pemilu, nyan nakeuh peukara hak, kon saboh peukara nyang wajéb, peukara jeuet tapeugét. Hak nyan jeuet tajak atawa jeuet hana tajak. Meunyoe hana tajak, watée tajak peugét, tajak piléh pemilu nyan hana jeuet didrop. Tapi maksud lôn nyang lôn peugah, peukara-peukara lagée nyan geutanyoe jeuet tapeugét di sinan di dalam nanggroe, tapeuleumah bak bansa-bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulée merdeka. Meunan cit tajak bak Saudi Arabia, tajak bak Turki, ka lakée, ka tulông kamoe, kamoe peureulée merdeka. Ha, kamoe ngon kah uroe jih watée 1800 lagée adoe-adoe. Nyan peue mungken Turki item jak bantu geutanyoe uroe nyoe? Bék takheun, dari segi keukuatan nyang geutanyoe hana, ureuëng awaknyan teungoh toe that ngon Prabowo dan Jokowi uroe nyoe. Jadi, sebab nyan keuh peureulée that bansa Aceh beudôh peuleumah bansa donya bahwa geutanyoe beutôi-beutôi peureulée merdeka. Bék tapike sigohlom MoU, sabab sigohlom MoU nyan Malik Mahmud ka lheueh dijak meunyeurah dan bandum bansa-bansa donya ka lheueh jipike nyang bahwa geutanyoe ka jeuet tateurimong peue-peue nyang dipeugét dalam MoU nyan. Jadi uroe nyoe tapuka fasa barô untuk tapeuleumah bak bansa-bansa donya bahwa bansa Aceh peureulée merdeka. Nyan nyang tapeureulée tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe SNLF teutap istiqamah, hana tageusé nibak ra'uh nyang ka geupeutunyok lé Wali, dan peue nyang kureueng masa geuh sehat, ka tacuba peutamah deungon saboh cara jih nakeuh aneuëk-aneuëk geutanyoe ka tapeuaktif dalam tingkat nasional, lokal, nasional, sampoe internasional. Gohlom peureunah lôn kalon ilôn dalam seujarah 2005 u likot, dalam forum PBB umu 22 thon, 20 thon, geujak peugah peukara Aceh. Tapi uroe nyoe ka sering. Nyoe nyang bék tuwoe kalon. Até jih geutanyoe hana haus keukuasaan. Hana tapike tateumeung kalon, walaupun tateumeung kalon, alhamdulillah. Aceh nyoe merdeka. Pakon tapike meunan? Supaya peureulée adoe-adoe geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe tetap aktif. Terima kasih. Salam mulia keu mandum bansa Aceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh Teungku Hanif, terima kasih. Silakan Yang Mulia Teungku Fajri. Jeuet, Teungku host, terima kasih beurayeuk that. Tiga teuk bunoe watée neuhôi, lôn teungoh lam telepon. Jadi, nyoe lôn tamah bacut teuk sigohlom lôn lakée izin ilée. Na buet bacut. Jadi, bunoe neutanyong tanggapan tentang amanat Ketua Presidium ASNF. Jadi, lôn bri thée keu rakan-rakan nyang na deungoe karab 200 droe sinoe, daripada amanat Ketua Presidium ASNF Teungku Arif Fadilah, jeuet tacok padum-padum boh pelajaran nyang keuneuk tateupeue bahwa ASNF thon nyoe ka lheueh tapeubuet-buet leubeh rayeuk daripada barokon nyang ka lheueh tapeubuet-buet padum-padum thon nyang ka u likot. Jadi, meunyoe geutanyoe tatamong dalam kantô PBB biasa sigoe sithon bak akhé buleuen 11, bak thon nyoe, alhamdulillah, geutanyoe ka jeuet tatamong bak saboh forum, saboh forum teuk nyang leubeh rayeuk nyang na bak kantô PBB di New York keudroe. Nyan, lheueh nyan lom, padum uroe nyang ka u likot, lagée nyang teutuléh bak amanat nyan, bahwa Teungku Nasir Osman dan adoe geutanyoe Roni Saputra ka meuteumeung tamong bak kantô PBB di Jenewa, seutôt forum nyan seulama 5 uroe. Nyan, dan di likot nibak nyan, geutanyoe na taintat aneuëk-aneuëk miet muda nyang beutôi-beutôi muda, nyang barô 18 thon, u luwa nanggroe, u Budapest, u Hungaria, untuk tapeurunoe aneuk-aneuk miet geutanyoe peukara diplomat, nyan. Jadi, uroe nyoe lôn kira ASNF le that nyang ka geupeubuet untuk thon 2024 nyoe. Jadi, nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, geutanyoe di dalam nanggroe di sinan na padum-padum boh hon nyang peunyata droe untuk peumeurdeka Aceh. Di luwa nanggroe na padum-padum boh hon cit nyang peugah droe untuk peumeurdeka Aceh. Jadi uroe nyoe lôn keuneuk peusan bak ureuëng nyang deungoe nyoe banmandum atawa nyang na meusangkot paut deungon hon-hon nyan banmandum. Bék watée ka lheueh tapeudong hon, hana deuh sapeue nyang tapeubuet-buet. Bahkan hon nyoe banmandum kon hon barô. Mungken hon nyoe meunyoe ka ban lheueh geupeudong, sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, hana masalah, geutanyoe hana deuh takalon lom geupeubuet-buet. Tapi na di antara hon-hon nyoe keudroe, ka meuthon-thon, bahkan na nyang leubeh tuha daripada ASNF. Thon ASNF geupeudong keulayi bak thon 2012. Tapi na saboh hon nyoe nyang ka leubeh tuha daripada ASNF. Nyang that lôn peureulée peugah uroe nyoe nakeuh hon-hon nyoe banmandum di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, neupeubuet-buet ubena keumampuan droeneuh, insya Allah geutanyoe toe deungon bée-bée meurdeka nyan ka toe. Nyan peukara jih, uroe nyoe ASNF meuteumeung jak bak kantô PB dua goe, oke? Dua goe sithon. Geuintat aneuk-aneuk muda untuk meurunoe diplomat. Nyoe hon nyang na di luwa nanggroe jak takeurija sama. Takeurija sama deungon hon laén. Jadi watée tajak bak kantô PBB nyoe kon cuman ASNF nyang jeuet meudebat deungon Indonesia nyan. Meunyoe na hon si pulan, kemudian na hon ASNF nyang na dalam kantô PBB nyan, jadi nyang taseurang Indonesia nakeuh hon si pulan nyan deungon hon ASNF. Tamah lom deungon Papua, tamah lom meunyoe na Maluku. Sidroe jih di Indonesia. Peuet boh, limong boh hon nyang seurang Indonesia nyan. Jadi, nyang keuh nyan nyang tapeureulée, meunyoe ka jeuet cit, hana jeuet neutamong, hana tem tamong dalam kantô PBB. Jak mita forum-forum laén nyang ureuëng droeneuh jeuet neupeugét, supaya Indonesia nyan beusakét ulée jih. Ya, jadi bék uroe nyoe kiban tapeugah hon di sinoe di luwa nanggroe le, di sideh di dalam nanggroe pih na. Uroe nyoe hana tapeubuet, hana deuh kamoe dari bansa Aceh keudroe hana deuh meukalon nyang bahwa hon-hon laén na geupeubuet-buet watée lheueh geuangkée majlis, geuangkée kongres, geuangkée nyoe, geuangkée jih, geuangkée droe geuh keu wali, geuangkée droe geuh keu presiden, tapi hana buet sapeue. Jadi, jaklah tapeubuet-buet keu bansa Aceh banmandum nyoe. Ka jeuet cit geutanyoe meukarat untuk tameusaboh. Jadi, peubuetlah buet droe maséng-maséng. Ya, jadi nyang keuh nyan nyang that taharab uroe nyoe sigohlom bansa Aceh habéh ateueh rhueng donya. Jadi, sigoe teuk nyoe, dalam peukara Teungku Rat bunoe peugah, bagi kamoe ASNF, Teungku Rat, untuk tacok keulayi nanggroe geutanyoe, geutanyoe hana meusti beuna ureuëng syahid di dalam nanggroe nyan. Ka deuh takalon nanggroe-nanggroe sigohlom nyoe, Singapura jiteumé meurdeka, hana rô meusititép darah pih untuk jiteumeung nanggroe Singapura nyan. India, watée jipeubibeuh droe dari peunjajahan Inggréh, hana jimupake dari keudroe-droe, hana le rô darah. Meunan cit, meunyoe bansa Aceh ka meusaboh uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh meusititép darah pih hanjeuet rô di bumoe Aceh nyan, meunyoe geutanyoe jeuet tapeusaboh droe untuk tateumeung meurdeka. Jadi, keu rakan-rakan nyang peugah, bék lé neujak peupake ureuëng, bék lé neujak peumaté ureuëng, bék lé neujak poh ureuëng di nanggroe, beuneuteupeu, meunyoe geutanyoe bansa Aceh meusaboh droe di sinan di nanggroe, geutanyoe jeuet tapeumeurdeka nanggroe deungon hana tapeurô darah di nanggroe. Nyan, bansa gob maken siuroe maken meutamah le laju. Tapi bansa geutanyoe uroe nyoe maken siuroe maken dit laju, maken gadôh laju. Jadi, meunyoe tamuprang deungon tapeurô darah, maka akan meutamah habéh lom bansa geutanyoe, dan ramé nyang ka syahid. Nyan jadi, leubeh kureueng lôn lakée meuáh, le that mungken narit-narit nyang ureuëng droeneuh hana galak ka dari bunoe 2 jeuem leubeh di sinoe, lôn lakée meuáh beurayeuk that bak ureuëng droeneuh. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.